Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg cov mloog sawv daws, zaj no mas yog ib zaj dab phom ntxoog. Es ces hmo no kuv muab coj los tham peb mloog ua ke rau txoj kev lom zem, ces seb zaj no ho yuav txaus ntshai npaum li cas thiab. Ces txawm nyob rau thaum xyoo 1976 ntawd mas thaum no yeej hnov cov laus tham tham hais tias muaj muab dab phom ntxoog tas zog. Thaum no ces txawm muaj ib tug phauj lub npe hu ua Nplias no, mas tus phauj Nplias no nyuam qhuav muaj hnub nyoog li 13 14 xyoos, uas tab tom txawj txawj mus pab niam thiab txiv mus rhuav pob kws mus dob nplej no xwb. Ces nyob rau lawv zos ntawd mas kwv tij neej tsa Hmoob lawv kuj los mus nyob tsis coob, txawm muaj li thaj tsam 20 tawm yim no xwb os. Thaum no ces ua cas tav rau lub caij ntuj uas cov nplej tab tom fab fab, ces tus phauj Nplias no niam thiab txiv txawm sib tham hais tias, Ob, cov nplej los fab fab lawm thiab, es ntshai peb yuav tau npaj tag kis kaj ntug xwb ces peb yuav mus dob nplej li ob peb hnub seb puas tag li cas. Ces hmo ntawd ces pw pw tag kis kaj ntug pom kev ntawd ces ua cas hnov suab neeg quaj nyiav zom zaws hauv zos lauj. Ces tus phauj Nplias no leej txiv thiaj khiav khiav mus txog ua cas txawm yog ib tug niam tais Hmoob tuag. Ces ob tug niam tais Hmoob ntawd tuag lauj. Ces lawv cov nplej los kuj fab fab lawm thiab yuav tsum mus dob nyob tsam pliag nplej yuav tuag tag. Ces tus phauj Nplias no leej txiv thiaj li txawm hais rau nws niam tias, Ob, koj niam lauj, hais tias hnub no yuav mus dob nplej no thiab tab sis mas ua cas tus niam tais Hmoob pem ho tuag lawm. Es nyob ua ke koom zej koom zos li no mas ntshe kuv tau mus pab lawm. Es koj coj me ntxhais neb ua ntej mus rau pog pem teb na, neb pheej tsis mus dob nplej li ob peb hnub. Yog hais tias kuv tsis tau tuaj neb dob tag lawm no ces koj mam li coj me ntxhais neb rov los tsev. Ho yog hais tias kuv ho nrog lawv nyob es muab tus niam tais Hmoob pem faus tag, neb tsis tau los tsev no ces kuv mam li ho lawv qab tuaj na. Ces thaum sib tham li no tag ces tus leej txiv thiaj tsis nrog tus phauj Nplias no thiab nws niam nkawd mus rau pog pem teb. Ces tus leej txiv txawm nrog cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob hauv zos, lawv muab tus niam tais Hmoob pem coj los mus pam coj mus tha lauj. Ces hnub ntawd ces tus leej niam thiaj txawm los mus npaj tsuag tsuag ntim me ntsis txhuv rau hauv kawm. Ces nws kuj tu tsuag tsuag tej nyuag khoom yuav siv rau pem teb ntim tsuag tsuag rau ib lub nyuag kawm thiab. Ces muaj ib lub rau tus phauj Nplias ev. Ob tug niam tub nkawd txawm sib cog taug kev tuaj mus rau pog pem teb lauj. Ces nkawd taug taug kev tuaj txog puag tom ntug zos ces ntsib ob tug niam tub nkawd tab tom mus teb los thiab. Ces los txog tod ces thiaj tias, Ob, ua cas neb yuav mus dab tsi ntxov tag npaum no? Ces phauj Nplias nws niam thiaj teb tias, Twb yog peb cov teb nplej fab fab, es kuv coj kuv tus me ntxhais Nplias no ua kuv luag wb mus dob nplej no. Mas ntshe tej zaum lawv cov teb puag pem ub mas yeej nyob sib ze xwb thiab na. Ces ob tug niam tub ntawd nkawd thiaj txawm hais rau phauj Nplias thiab nws niam hais tias, Ob, neb txhob mus na. Ua cas nag hmo wb yeej mus pw rau puag pem teb tiag tab sis mas ua cas wb pheej hnov dab tsi txawv txawv los ncig lub tsev teb, zoo li pheej los mus hem wb ntawm lub tsev teb ua rau wb ntshai tsis tau mus li. Ces hnub no wb ob tug niam tub thiaj sawv cuab tib ntxo pem teb tsis los mus tsev no. Ces tus phauj Nplias nws leej niam txawm hais tias, Ob, ntshe li cas los yuav mus ho, nyaj yuav tsis ntshai thiab, wb ob tug niam tub twb tau khub lawm ces yuav tsis ntshai. Nyob tsam peb cov nplej fab fab ces peb yuav tuag tag xyoo no yuav tsis tau mov noj. Ces sib tham li ntawd ces phauj Nplias thiab nws niam nkawd txawm mus dhau plaws ntawm puag pem ub. Phauj Nplias txawm nug nws niam tias, Niam, ua cas nkawd hais li ntawd, yog dab tsi los mus hem nkawd na? Tus leej niam kuj ntshai tsam tus ntxhais no ntshai ces nws thiaj tias, Me ntxhais, tsis muaj dab tsi os, ntshe tej zaum yog nag tsuag dhia ntawm tej nkawd hnov nkawd ntshai xwb. Ces ob tug niam tub nkawd txawm taug kev ncaj nraim tuaj mus txog puag pem teb lauj. Tuaj mus txog ces nkawd twb tuaj mus dob nplej lawm ib hnub ces yuav tsaus ntuj lauj. Tus phauj Nplias no ces thaum nws hnov ob tug niam tub ntawd tham li ntawd tag xwb ces nws yeej ntshai tas zog. Mus ua teb rau puag pem teb mas nws yeej ntsia ntsoov txog xub kev seb puas pom nws txiv tuaj. Saib lub ntuj yuav tsaus lawm tiag tiag ces phauj Nplias thiaj li hais rau nws niam tias, Ob niam, ua cas lub ntuj yuav tsaus lawm tiag, nyob tsam hmo no wb ob leeg xwb tsis tau luag ces cia koj coj kuv wb rov qab mus tsev os, tag kis wb mam li sawv ntxov rov qab tuaj. Tus leej niam thiaj tias, Ob me ntxhais, txoj niag kev deb tag npaum no, yog wb mus txog tsev los yeej tsaus ntuj lawm ib chim, thiab tsis tas li ntawd mas tag kis tuaj puag nram zos tuaj txog pem teb no xwb ces twb sab sab lawm, es nyob tsam tuaj ua tsis tau teb thiab. Wb kav tsij pw ib ob hmo no dob cov nplej tsuag tsuag seb puas tag li cas tso, es kuv mam li coj koj wb rov mus tsev. Ces hmo ntawd ces dob dob nplej tsaus ntuj ces ob tug niam tub nkawd txawm los mus nyob ntawm lub nyuag tsev teb. Ces tus leej niam nws yuav mus kwv dej puag nram qab teb no ces nws txawm hais rau tus ntxhais tias, Me ntxhais, kuv yuav mus nqa dej puag nram qab teb nrad, koj muab rab nyuag txuas mus txiav peb tus nyuag taws ntawd tau coj los mus rauv. Thaum no mas li 13 14 xyoos ces Hmoob tej ntxhais thaum nquag nquag ces yeej txawj txawj ua tshais ua hmo noj lawm ntag. Ces tus phauj Lig no nws thiaj txawm muab rab nyuag txuas mus txiav txiav cov nyuag taws nram qab tsib taug, ho nws niam ces txawm nqa lub nyuag thoob dej mus rau puag nram qab teb lawm. Ua cas txiav txiav nrov tuj tawb tuj tawb nram qab tsib taug ntawd no, nws ntsia ntsoov ntawd puag tim ub ces zoo nkaus li txawm yog txoj niag kev mus rau pauj nraum Hmoob ib daim teb lawm thiab no. Ces nws pheej txiav taws nrov tuj tawb ntawd ces pheej ntxhe lawm ntawm lub paug tid. Ces thaum no nws niam mus kwv dej twb tsis tau los ua cas, thov nws txiav txiav taws nrov tuj tawb tuj tawb nruj nrawb nruj nrawb ntawd ces ua cas pheej ntxhe rau paug tid ces nws thiaj nres zog. Mloog zoo zoo ua cas nws twb tsis txiav lawm los pheej tseem hnov lub suab nrov nruj nrawb nrov paug tid thiab. Thaum no ces twb tav caij tsaus zuag. Tus poj nplias xav zoj tias, Ab, ua cas kuv twb tsis txiav taws lawm los cas tseem ntxhe ntxhe nrov nrov mus rau paug tim ntug teb tid ne? Nws thiaj saib ntsoov mus rau paug tid ces txawm yog txoj niag kev los paug nraum Hmoob daim teb los. Ntsia ntsoov ua cas zoo li yog ib tug niag taug kev tib tug niag mas ntxoov nyos, zoo li nws pheej nqa ob lub raj xyoob los muab khob khob taug kev paug tim los mus. Taug kev los mus mas yeej nrov nrib nrib nrawb nrawb los mus pom li. Tus poj nplias mas yeej ntshai kawg nkaus, xyov yog neeg los yog dab ne. Ntsia ntsoov nram qab teb seb puas pom tus leej niam los li cas. Los ua cas tus leej niam yuav mus kwv dej ntev tag npaum li thiab. Ces nws tos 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 ces saib niag tid cia li taug taug kev los txog tim tus teb ces cia li los mus nres tib tug ntseg ntsees tib, ntsia ntsia tuaj mus rau tus poj nplias ntawd. Ces tus poj nplias no mas ntshai kawg nkaus ces tos nws niam mus kwv dej xwb mas ntev tag npaum li lauj, tsis txawj pom nws niam los li. Nws kuj ntshai tsam peb tus niag tid yog dab yog poj ntxoog, ces nws txawm nkag plhuav mus nyob kiag rau hauv lub tsev teb muab lub qhov rooj los kaw kiag rau. Nws nyob twb ywm hauv ib chim tso twb ntev los, ces ntshe tus leej niam tus mus kwv tau dej paug nram kwj ha, taug taug kev los txog ntawm lub qhov rooj ntawd ces txawm los khob khob nruj nrawb nruj nrawb ntawd ces ob tug poj nplias haj yam ntshai lauj. Nws xav tias ntshe nyob tsam ib pliag yog niag poj ntxoog los nyob paug tim tus teb tid los khob nws lub qhov rooj xwb no. Ces tus poj nplias yeej tsis tau lus yuav qhib li ces tus leej niam twb khob peb nyuag suab ua cas ntsiag to tsis pom tus ntxhais qhib ne. Tus leej niam thiaj li mam hu ces tus ntxhais yog tus poj nplias no, nws mam li sawv tsees qhib plho lub qhov rooj tsev teb ntawd ua cas yog nws niam tiag. Ua rau nws mas ntshai kawg nkaus ces mus khawm nkaus nws niam. Ces nws niam thiaj tias, Me ntxhais, ua cas koj yuav ua cuab nkaus li koj na? Tus poj nplias ntawd mam li qhia tias, Niam, ua cas pas tas koj mus kwv dej lawm, es kuv txiav txiav taws ntawm no mas kuv pom tib tug niag txawv txawv, ntshe yog niag poj ntxoog xwb los nyob rau paug tim txoj niag kev tim ntug teb tid, mas ntsia ntsia tuaj rau kuv tiag. Ces nws tham piav qhia rau tus leej niam li no tag ces tus leej niam thiaj tias, Me ntxhais, txhob ntshai os, ntshe tej zaum yav yuav tsaus ntuj thiab ces koj ua qhov muag txaij pom xwb. Koj cia li los rau hauv tsev no los npaj ua hmo noj wb yuav pw. Ces txawm mus rau hauv tsev ces muab lub nyuag qhov rooj tsev teb no kaw rau ces nyob nyob ib pliag zog nkawd ob tug niam tub noj hmo tag, mas peb Hmoob txom txom nyem thiab ces thaum no mas peb mus nyob nruab liaj nruab teb, peb yeej tsis muaj zoo pam vov tsis muaj zoo pam pua, ces yav hmo ntuj no no ces ob pw tsis tau. Ob tug niam tub nkawd thiaj txawm nyob ntes taws ib chim zog, es txhiab txhiab ib ce kom sov tso ces mam li mus pw no. Ces nkawd zaum tsaws ntawm ntug cub ntawd ces ua cas zoo li tus phauj nplias pheej ntshai ntshai tag kev ne. Tus phauj nplias pheej tseem rov qab hnov lub nyuag suab khob khob tog raj xyoob nrov nrov paug tim ntug teb tuaj dua. Ces nws pheej ib sij ib nyuag ncav taub hau los mus xauj ntawm qhov tsev ntawd rau puag tid, ib sij xauj ib nyuag zaug ces tus leej niam thiaj nug tias, Me ntxhais, ua cas koj tsis zaum nte taws twj ywm koj pheej ib sij yuav sawv mus xauj ib zaug li ntawd na? Ces tus phauj nplias thiaj tias, Niam, kuv yuav mus xauj seb niag pas tas los nyob puag tid puas tau khiav, nyob tsam peb nws los mus hem wb li cas. Ces tus leej niam thiaj li tias, Me ntxhais, kuv twb hais rau koj hais tias ntshe koj ua qhov muag txaij pom xwb os. Ces tus leej niam cem cem tag li ntawd ces txawm rov qab los mus zaum nte taws. Nte nte taws ib pliag zog ces ua cas phauj nplias txawm hnov tus niag ntawd tau taug kev los mus ze tsawv los ntawm nkawd lub tsev teb ces hnov khob khob lub nyuag raj xyoob nrov nrib nrawb nrib nrawb taug kev los mus lawm. Thaum no ces lub nyuag suab nrov nrov ntawd nrov los mus ze zus ces nws ntshai zus ces nws thiaj li muab lub tog ib nyuag txav mus ze zus nws leej niam. Ces mloog zoj ua cas zoo li niag ntawd txawm khob khob niag tog raj xyoob los mus txog nram qab tsis taug lawm tiag lauj. Ces tus phauj nplias thiaj li khawm nkaus nws leej niam ces ua ntsej muag tuag tag, thiaj li tias, Niam, ua cas kuv hnov zoo nkaus li leej twg khob khob niag tog raj xyoob los txog nram qab tsis taug nrad lawm tiag. Thaum no ces tus leej niam mam li ua tib zoo mloog no, ua cas yog tiag los sav, zoo li leej twg los khob khob tog raj xyoob los nrov nrad tuaj. Ces tus leej niam thiaj li ntxhi kiag rau tus phauj nplias no hais tias, Me ntxhais, hmo no wb ob leeg xwb txawm zoo li cas los ua siab loj na, tsis txhob lam ntshai, nyob tsam muaj mob muaj nkeeg li cas thiab. Ces ob tug niam tub nkawd thiaj txawm nyob nte nte taws ntawm tus cub no twj ywm. Nyob nyob ib chim zoj mas ua cas txawm hnov los mus khob khob phab ntsa nrov nruj nrawb nruj nrawb cuag nkaus li muaj neeg tuaj khob ntag. Ces tus phauj nplej no niam ntshai thiab ces nws thiaj tias me ntxhais, ntshe tus li no ces yeej yuav rab yuav pauj txoog xwb os. Koj txiv los tsis tuaj thiab, hmo no wb ob tug niam tub xwb, xyov wb yuav ua cas nyob ib hmos lauj. Ces nkawd nyob twj ywm mloog mloog ib chim tso ces ua cas txawm hnov phov phov lub nyuag tsev teb ntawd ntag lauj. Zoo li los mus diaj diaj mas lub nyuag tsev teb ntawd ces peb Hmoob cov tsev teb mas lawv ua me me xwb na. Ces ua cas hnov lub tsev teb mas ua zog co nto xwb ho. Ces nws phab ntsa tsev mas nrov zom zaws zoo li twb yuav dhau rau sab nraum zoov lauj. Ces thaum no mas tus phauj nplej leej niam ntshai kawg nkaus ces thiaj tias me ntxhais, ntshai dhau lawm ces cia kuv thov pog yawg seb lawv puas yuav pab tau wb. Ces nws niam thiaj li txawm muab kiag ob peb tug tus tais rov qab tsij tshuab tsuag tsuag kom lub qhov cub rov qab cia pom kev lam lug. Ces thiaj li thov kiag tias, Ob, pog yawg lauj, thov nej pab lauj. Wb ob tug niam tub es tuaj ua liaj ua teb rau hav zoov hav tsuag loj loj li no, thov nej pab los caum nws mus tsis txhob los ua li ntawd rau wb, wb tsis tau lub kig. Ces tus phauj nplej leej niam thov thov tag li no los ua cas suab ntawd yeej tsis tsiaj kiag li. Yeej tseem hnov khob khob phab ntsa rau pem rau nrad, khob khob ib peb zaug mas cov niam hnov tib nyuag thawb sab niag phab ntsa, ua rau lub nyuag tsev mas co zom zaws ho nrov qig qej qig qej ntag. Ces zoo li tus ntawd mas yog ib tug me me xwb tab sis mas ua cas yuav muaj zog tag npaum li. Thaum no ces ob tug niam tub ces tsuas paub tias sib khawm nyob rawv ntawm ntug cub ntawd ces nyob nyob ib chim zoj twb lig heev, tav caij li yav ib tag hmo no. Ua cas lub nyuag suab ntawd txawm hais coj li lus ntxhi ntxhi nrov nrov tom phab ntsa tsev tuaj. Ces tus phauj nplej no tsis paub ces nws thiaj nug tias, Niam, ua cas hnov lub suab ntxhi ntxhi tod tuaj lawv hais li cas? Tus leej niam mloog mloog ua cas cov lus txawv txawv tag kev. Ces nws thiaj teb rau phauj nplej tias, Me ntxhais, cov lus no ces ntshe yog lus dab xwb ua twj ywm. Ob tug niam tub nkawd thiaj txawm ua twj ywm ces ua cas mloog niag ntawd ntxhi ntxhi txaus ib pliag zog xwb ces txawm ntsiag mus twb to lawm. Ces nkawd nyob nyob tav caij ib tag hmo dua ntawd los ua cas ntsiag twb to. Thaum no ces ob tug niam tub nkawd thiaj txawm tau luag mus pw. Nkawd mus pw hmo ntawd ib hmos tag kis kaj ntug pom kev, ua cas tus leej niam sawv ntxov ntxov los mus ces nws txawm mus dob nplej ua ntej lawm. Tus phauj nplej nws mam li sawv lawv qab los txog ces saib ua cas nws niam twb mus dob nplej paub tom ntug teb. Ces nws thiaj tias, Ab, cas tag kis no kuv niam yuav nquag tag npaum, yuav sawv ntxov tag npaum mus dob nplej lawm thiab. Ces nws txawm xav hais tias, Kuv niam twb mus dob nplej ces cia kuv ua tshais tsuag tsuag tso, es kuv yuav hu kuv niam los noj tshais tsuag tsuag wb mam li rov mus dob nplej. Ces nws mus nqa tsuag tsuag ib nyuag tshuaj taws los txog kiag ntawm qhov rooj, nws saib zog kiag ntawm ib sab ntug qhov rooj ntag, ua cas txawm pom ob lub nyuag raj xyoob qub qub ntev li ib tshim pab no nyob rau ntawd. Zoo li muaj ib txoj hlua kaub hlab qub qub los khi ob lub nyuag tog raj xyoob no ua ke thiab, ces muab coj los khuam rau ntawm ib sab ntug qhov rooj ntag. Tus phauj nplej pom li no nws muab saib saib tag, Ub, cas kuv niam lam yuav mus khaws tej tog raj xyoob no coj los khuam tej no ua dab tsi thiab? Ces nws thiaj rauv taws ces ua tshais siav ces hu nws niam los noj tshais tsuag tsuag tag. Nkawd yuav mus ua teb ces tus phauj nplej thiaj li mam nug tias, Niam, ua cas tag kis no kuv pom zoo li koj muab ob lub tog raj xyoob khuam ntawm qhov rooj ntawd, koj khaws los ua dab tsi? Ces tus leej niam mam li mus saib zog, ub, ua cas pom ob lub tog raj xyoob coj los mus khuam ntawm ib sab ntug qhov rooj tiag. Saib pem lub hau mas yeej hlw hlw zoo li neeg muab txiav zoo zoo li ob lub tog raj uas koj rau dej ntag na. Ces tus leej niam pom dheev ces, Ub, me ntxhais, kuv yeej tsis tau nqa los tso tej no li na. Ntshe ob lub no ces txawm yog tus nag hmo nqa coj los khuam qhov no xwb. Ces hnub ntawd ces nkawd txawm dob nplej ib nyuag chim zoj yav yuav tsaus ntuj ces nkawd tsis tau luag lauj. Ces ob tug niam tub nkawd txawm khiav sim rov los mus tsev. Ces nkawd taug taug kev los mus txog puag nram ib nrab ke no xwb ces ua cas tab tom tav caij tsaus zuag, ua cas ho ntsib tus phauj nplej no leej txiv ces twb taug kev tuaj txog ntawd. Ces sib pom dheev ces thiaj tias, Ob, koj niam yog neb los sav, ua cas neb txawm sim maj los mus tsev? Ces tus phauj nplej no leej niam thiaj tias, Ob, koj txiv, twb yog me ntxhais wb nyob rau pem teb wb ob leeg xwb mas wb tsis tau luag kiag. Wb thiaj xav tias cia wb los mus tsev tso, ces peb mam li tuaj ua ke no. Ces tus leej txiv thiaj li hais rau tus leej niam tias, Koj niam, kuv twb tuaj txog ntawm no lawm ces peb rov qab mus lawm pem teb, es nyaj yuav tsis ntshai dab tsi thiab, peb mus dob tsuag tsuag nplej tso mam li rov los. Ces tus leej txiv txawm coj tus phauj nplej no thiab nws leej niam, ces lawv rov qab tuaj mus rau puag pem teb lauj. Tuaj mus txog ces tus phauj nplej niam thiaj txawm piav qhia rau nws txiv hais tias, Ob, koj txiv, ua cas nag hmo wb pom li ntawd tag, tag kis no mas zoo li txawm pom ob lub tog raj xyoob khuam rau nraum zoov nraud tiag. Ces tus leej txiv xav xav ces tus leej txiv txawm hais tias, Koj niam, koj tsij ua hmo tsuag tsuag, Ces ua tsuag tsuag taug zaub taug mov siav ces tus leej txiv thiaj daus kiag ob peb diav coj mus rau kiag hauv lub tog raj xyoob hauv ces muab nqa coj mus khuam rau puag nram lub pob ntoo deb tsawv. Coj mus khuam rau puag nrad tag ces txawm ntuav cov nyuag lus rau hais tias, Au, koj tej zaub tej mov ces kuv xa tuaj tso ntawm no na, es koj los muab noj muab haus. Txij no mus mas koj tsis txhob los hem kuv ntxiv lawm os. Ntuav cov lus ntawd tag ces tus leej txiv txawm rov los mus. Ces noj hmo tsuag tsuag tag ces lawv cov niam txiv tub txawm mus pw lauj. Ces tus phauj Npias no los nws kuj yog ib tug twb loj lawm thiab yuav tsis zoo pw rau hauv nruab nrab ke niam thiab txiv. Ces nws txawm pw puag rau sab phab ntsa sab nrad, ho niam thiab txiv ces txawm pw puag rau sab rooj txag pem no. Ces pw pw ib chim zoj tav caij li lig li ze ze ib tag hmo, ces mloog ua cas niam thiab txiv tsaug tsaug zog ua qaj qaug nyo. Tus phauj Npias no mas nws tseem me yau ces nws ntshai tsis tau luag, qi qhov muag los yeej pw tsis tsaug zog kiag li. Ua cas thaum no ces txawm hnov dheev ob leeg tog raj xyoob uas tus leej txiv muab nqa coj mus khuam rau puag nram lub pob ntoo nrad rov qab nrov nruj nrawb nruj nrawb dua. Hnov dheev li no ces txawm xav tias, Ab, ua cas lub nyuag suab no ces txawm yog lub nyuag suab nag hmo los hem kuv niam wb ntag lauj. Ces pheej nrov li ntawd ces tus phauj Npias thiaj txawm khoov ntshis xauj kiag nws kiag qhov tsev mus rau puag nram lub hauv paus ntoo. Ces saib kiag ntsia ntsoov mus rau puag nrad ces ua cas tus pem tib tsoom rawv thiab txawm yuav tib tug poj ntxoog plaub ntxhov pum poog. Saib ua cas zoo li yog hnav ib lub nyuag ris ces ntaub kaum txhiab tawg tawg paj, tib lub mas khaub khaub hlab tag kev. Ho zoo li ntawm nrab qaum mas tseem pom ib lub paj ntaub qub qub nyob rau ntawd thiab. Tseem tab tom los mus kov kov ob leeg tog raj xyoob nrov nruj nrawb nruj nrawb puag nrad ntag. Thaum nws pom li no ces nws yeej paub tias, Ub, tus niag puag nrad mas yeej yog poj ntxoog xwb xwb. Ces nws thiaj tig loo los khaws nws niam ces pw hmo ntawd ib hmos. Tag kis kaj ntug pom kev ces nws txiv mam li mus saib ua cas ho tsis pom ob leeg raj xyoob uas muab khuam rau puag nram lub pob ntoo nrad lawm. Ces tag kis hnub ntawd ces tus phauj Npias no mam li piav qhia rau nws txiv paub tias, Ub txiv, nag hmo peb mus pw mas kuv yeej pom tib tug zoo li ntawd los mus kov kov leej tog raj xyoob uas koj muab xa coj mus tso puag nrad tiag. Ces tus leej txiv thiaj tias, Koj niam, yog li no mas txhob ntshai thiab, tej zaum ntshe yog cov niag dab tuag tshaib taug kev xwb. Ces lawv txawm nyob dob nplej tau ib hnub ntawd ces ua cas kuj ntsiag moom to lawm thiab. Ces twb dob cov nplej no tag lawv cov niam txiv tub txawm sau nrag rov los mus tsev lauj. Ces los mus nyob nyob tau tom qab ntawd uas cov nplej tab tom pib yuav chaw, ces puag pem lawv cov teb pem mas lawv kuj cog dib ntau ntau rau cov niag teb thiab. Tus phauj Npias no leej niam thiaj tias, Me ntxhais, nyob hauv tsev los tsis muaj dab tsi ua thiab ces koj ua kuv luag wb mus de dib puag pem teb tau es coj los noj. Ces tus phauj Npias thiaj tias, Niam, txoj niag kev deb tag npaum no, xyov wb mus de tau los xyov wb pw es tau los mus tsev lauj. Ces tus leej niam thiaj tias, Me ntxhais, tau kawg los mas kav tsij mus, es tau tsawg lug xwb los kav liam puas chawj ces wb mus siab nplej thiab. Ces ob tug niam tub nkawd txawm sib cog rov qab tuaj rau puag pem teb lauj. Ces nkawd tuaj txog ces ua cas hnub ntawd lub ntuj cia li los nag xuj xuav. Tus leej niam thiaj tias, Me ntxhais, koj mus rau puag nram qab teb nrad, es koj mus xauj seb puas muaj nyuag dib pag li cas, ho kuv yuav mus rau puag pem luag teb, kuv yuav mus de dib dawb thiab dib ntsuab pem ib pliag zoj kuv mam li rov los na. Ces txawm sib faib kev li ntawd ces tus ntxhais uas yog tus phauj Npias no, nws txawm ev ib lub nyuag kawm thiab nqa ib rab nyuag txuas ntawm tes, mob mob ces hav nplej mus rau puag nram qab teb. Mas nws niam kuj cog tau cov nyuag dib pag rau puag nrad thiab. Ces nws txawm mus de de tau peb lub nyuag dib pag ntim rau hauv kawm ces ua cas lub ntuj los los nag xuj xuav. Mas ntawd lub tom ntej zog uas yog tom ntug teb tod ces txawm muaj lub nyuag pob ntoo qhuav loj loj, mas ntshe luaj nkaus li ib puag los ces tseem loj zog ntawd thiab. Ces thaum lawv muab hlawv kub hnyiab ces lub nyuag plawv hauv kub hnyiab tab mas nws kuj khoob qho uas txaus los koj mus zaum rau hauv thiab na. Ces lub ntuj los nag xuj xuav ces tus phauj Npias no txawm xav hais tias, Ab, ua cas kuv niam tsis tau los thiab ces, ces kuv mus nkaum nag rau hauv lub nyuag pob ntoo hauv tso ib pliag zog kuv niam los txog pem kev teb, kuv niam hu kuv no ces kuv mam li mus. Ces nws thiaj li ev hlo kawm nyuag dib ntawd mob mob mus rau tom lub nyuag pob ntoo os. Ua cas mob mus txog ze tsawv tod ces txawm hnov zoo li ua pa su su hauv tuaj ne, thiab zoo li pom nti nti nroj co co hauv tuaj. Ces nws txawm xav tias, Ab, ua cas kuv niam twb mus rau puag pem teb pem lawm na, zoo li leej twg tseem los mus nyob rau hauv lub pob ntoo hauv thiab. Ces nws ib nyuag khoov xauj ntawd rau hauv ces ua cas zoo li txawm yog nws niam zaum tib tug zoo li cas. Ces phauj Npias thiaj tias, Ob, ntshe ntuj los nag kuv niam khiav los mus nkaum rau ntawm lub pob ntoo no thiab pob. Rau qhov lub pob ntoo ntawd mas yeej nyob kiag ntawm ntug teb, yeej puab kiag cov teb nplej xwb ntag. Ces tus phauj Npias txawm khoov ntshis mus hu tias, Niam, Ua cas koj txawm siv los nkaum nag ntawm koj lawm na? Hu tag li ntawd los ua cas ntsiag to tsis hnov teb li ne. Nws xav xav ces nws thiaj rov qab hu ib nyuag suab ntxiv los ua cas ntsiag moo to xwb thiab. Ces tus poj npliav thiaj li ib nyuag nam zog rau nram hav zog thiaj li pom tseeb hais tias seb puas yog nws niam tiag no. Ua cas ib nyuag nam zog maub cov nplej rau nram hav zog mam li tig ntsia los mus pom tseeb tseeb ces tus niag uas nyo hauv nyuj nyem zaum tib pob thooj hauv ces txawm yog tib tug niag mas ntsej muag tseem tseeb ua raws li niag ncauj mas ntxeev lees xwb os. Tib tug niag mas plaub hau ntxhov plum tooj no txaus ntshai tsis txaus ntshai ces tsis yog nws niam ub. Thaum no ces tus poj npliav pom dheev xwb ces ntshai dhau lawm ces nws cia li muab nws kawm niag dib niag txo plhuav pov tseg. Tej niag teb ntawd los kuj ntxhab tsawv tsawv thiab ces cov niag dib pag mas ntog vij vij vooj vooj rau puag nram qab teb lauj. Ces nws mas qw tawg plo ho dhia maub los mus tsuj ces niag hav nplej mas nws nqa rawv dab txuas ntawm tes thiab ces dhia los mus ces vog pem vog nrad ces muab dab txuas yoj rau pem rau nrad ces ua rau ntsis nplej mas tu zom zaws los mus xwb ces dhia los txog puag tim tsev teb no los mus zaum tshee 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 ces tos tos ib pliag zoj ces tus leej niam los txog ces thiaj tias me ntxhais, es twb kom koj mus de cov dib pag puag nrad ua cas koj ho tsis de dib es koj ho rov los mus nyob tib tug phob xuv li koj. Ces tus poj npliav thiaj li tias niam, ua cas kuv mus txog puag nrad, kuv yuav mus ntsib mus pom tib tug niag poj ntxoog mas txaus ntshai tshaj plaws li. Piav piav tag ces tus leej niam thiaj tias ab me ntxhais, ntshe koj lam dag kuv xwb pob ces kuv mam li mus saib soj. Ces tus leej niam rov qab mus txog puag tim lub pob ntoo tid ces nws maj mam mus xauj xauj hauv ua cas du lug xwb, tsis pom muaj poj ntxoog tsis pom muaj dab nyob hauv li. Ces nws mam li mus khaws cov nyuag dib ntog toj rau puag nram kwj ha ces mam mob mob ntawd rau puag nram qab teb ces mus khaws khaws tau ob peb nyuag lub xwb. Ces thiaj li muab ev los mus tsev ces ob tug niam tub los mus txog tsev lauj. Ces tus poj npliav ntawd cia li los mus mob tau ob peb hnub ntawd. Ces thiaj tias o, mob mob li no mas ntshe ntshai tsam ntshe yog raug dab rau poj ntxoog. Ces thiaj thov txiv neeb txiv yaig ua neeb ua yaig kho tag tus poj npliav no thiaj li zoo na. Ces thiaj li kom nws caiv tsis pub nws mus rau puag pem lawv thaj teb nplej ntawd ntxiv. Ces poj npliav twb nyob nyob nws twb caiv tom qab no ces twb muab lawv thaj teb nplej pem hlais sau tag muab ntaus tag coj los mus cia. Ces niam thiab txiv thiaj li hais tias thaj teb puag pem wb tus ntxhais twb caiv mus tsis tau lawm, nyob tsam tsis muaj tus pab wb. Ces xyoo tshiab no txhob ua rau puag pem lawm, wb yuav hloov mus ua rau qhov chaw tshiab. Ces xyoo tshiab xyoo ntawd ces niam thiab txiv nkawd txawm mus nrhiav tau ib nyuag thaj teb tshiab. Ces xyoo tom qab ntawd uas sawv daws pib luaj teb zom zaws ntawd mas tus poj npliav no twb tiav kiag me nyuam hluas nkauj uas twb txaj txaj muag twb txawj txawj nyiam hluas nraug lawm ntag. Xyoo ntawd mus luaj teb ces txawm pib muaj hluas nraug pib nyiam ces lawv txawm pib caum qab mus pab nws luaj teb. Ces me nyuam hluas nkauj hluas nraug tsis tau txawj sib tham lus ua nkauj ua nraug los tsuav tau mus sib ntsib tau mus sib pom xwb ces zoo siab lawm lauj. Ces hluas nraug pheej lawv nws qab mus pab nws ua liaj ua teb li no. Ces niam thiab txiv thiaj li hais rau tus poj npliav no tias me ntxhais, koj cov Hmoob uas tuaj nrog nrog koj ua teb no ua li koj nyiam tus twg? Ces poj npliav thiaj tias o, niam tag nrho pab no kuv yeej tsis nyiam ib leeg li. Ces leej niam thiaj tias me ntxhais, koj txawm tsis nyiam luag tej kiag li los lawv twb tuaj pab pab yus lawm ces koj tau hais lus zoo pub rau lawv thiab, es lawv thiaj tsis khuv xim lawv lub dag lub zog tuaj pab yus. Thiab koj yog ib tug khaub ntxhais xwb mas koj txawm tsis nyiam luag kiag los koj yuav tau lam tso dag nrog luag tej tham kom luag tej zoo siab, lam tso dag kom Hmoob tej tub hov nquag tuaj mus saib yus. Ces ob peb tug hluas nyob hauv zos pheej tuaj nrog nws tham ces nws txawm nrog lawv tham txuas lus ua si. Ces tham thiab tham ntev tom qab no ces tab tom muab cov nyuag teb no luaj tag ces ziab qhuav qhuav tas zog na. Ces niam thiab txiv txawm txib tus poj npliav no hais tias hnub ntawd kom tus poj npliav mus rau puag pem teb, nws mus hlawv cov teb ntawd no. Ces nws mus rau puag pem teb ces txawm muaj ib tug nyuag hluas nraug uas yeej sib swm siab tsawv, lub npe hu ua Tswb no ces txawm lawv nws qab mus. Nws mus txog ces nws txawm tsis paub tias tus hluas nraug ntawd lawv nws qab tuaj thiab no. Ces nws txawm muab lub kawm ntawd txo rau ntawm lub tsev teb ces nws mus rau puag nram qab teb lawm lauj. Ces tus hluas nraug Tswb ntawd ces nws mus txog ntawm lub tsev teb ces tsis pom tus hluas nkauj, yog tsis pom tus poj npliav no. Ces nws txawm mus nyob mus zaum rau ntawm lub tsev teb no ces tus poj npliav tsis paub lauj. Xav tias tsis muaj neeg nyob rau puag pem no ces nws cia mus ze taws ze tsau kiag rau puag nram qab teb ces hav zoov loj thiab ces hluav taws kub ciaj nplaim daj rhuv nram qab teb tuaj lauj. Ces saib ua cas tog twg los ncho pa lug lug tuaj xwb ces tus hluas nraug tsis pom qab khiav lauj. Ces cheeb tsam ntawm lub tsev teb ntawd mas lawv luaj teb ces lawv yeej muab kaus deb deb lawm ntag. Tab sis mas cov pa taws ntawd tuaj mus ntsawj koj xwb ces yeej ua rau yus sab heev. Ces tus hluas nraug ntawd cia li zaum kiag khooj tib pob ntawm tsev teb ntawd ces pa taws muab nws ntsawj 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 ces thiab ntshe kub hnyiab loj dhau ntaiv dhau lawm ces ntshe nws tiv tsis tau ces o, nws cia li tuag lauj. Ces thaum no tus phauj Nplias no hlawv teb tag ces nws los saib ntawm lub tsev teb mas yeej tsis kub hnyiab li ntag. Tab sis mas ua cas nws los saib zoj rau hauv ces txawm pom tus hluas nraug tuag tib tug txhav txhav. Ces tus phauj Nplias mas ntshai kawg nkaus ces tsis paub xyov yuav ua cas tus hluas nraug ho tuag li ntawd lauj. Nws cia li nkaum hlo nws lub nyuag kawm xwb ces khiav si rov los mus tsev ces los mus txog thiaj li piav qhia leej niam tias, Ub niam lauj, ua cas kuv mus hlawv teb puag pem teb pem, kuv tus hluas nraug lam lawv kuv qab tuaj rau puag pem. Kuv hlawv teb tag kuv los txog ntawm tsev teb ua cas kuv tus hluas nraug txawm siv tuag tib tug neeg zoo li cas rau ntawd. Ces niam thiab txiv lawv mam sib cog qw zej qw zos ces neeg mam sib cog mus saib rau puag pem tsev teb, es kom lawv paub tias tsis yog tus ntxhais tua no. Mus txog ces o, tus hluas nraug ntawd tuag tiag lauj. Ces thiaj li tias ntshe yog nws raug pas tawm ntsawj muaj ceem dhau lawm, es nws thiaj li tuag li ntawd xwb. Ces niam thiab txiv tsis pom qab yuav ua zaj twg rau qhov tias tus tub ntawd nrog tus ntxhais mus, lawv nws kuj yuav tsis qhia tus ntxhais paub thiab. Ces kawg hais tias yuav tau muab tus tub no coj los mus pam tsuag tsuag coj mus faus xwb kav liam puas chawj. Nyob ua ke hauv zej hauv zos ces puav leej yog kwv yog tij yog neej yog tsav, yuav tsis zoo ua plaub ua ntug nyob tsam yuav tsis sib hlub thiab. Ces muab tus hluas nraug ntawd pam tsuag tsuag tag tau li ob peb hmo xwb muab kwv coj mus faus lawm. Ces ob xyoo ntawd ces niam thiab txiv twb coj tus phauj Nplias no lawv mus cog nplej mus cog pob kws rau lauj. Ces twb tav rau lub caij ntuj cov pob kws twb siab txij nkaus li xwb pwg no uas tab tom pib yuav txhawv zom zaws, ho cov nplej tab tom txij nkaus li duav ntaus cua ntxiag. Ces tus leej niam txawm hais rau tus phauj Nplias tias, Me ntxhais, lub caij ntuj no tej nyuag hauv paus hmab hauv paus ntoo fab fab thiab ces koj nrog kuv, wb mus luaj tej nyuag hauv paus hmab hauv paus ntoo li ob peb hnub. Ces ob tug niam tub nkawd txawm mus txog pem teb ces nkawd txawm mus luaj luaj mus dob dob tej nyuag hmab tej nyuag ntoo ntawd ib nyuag chim zoj. Ces tav caij uas hnub qaij nroos xwb ces tus leej niam txawm hnov kis kis taub hau los. Nws thiaj txawm hais rau tus phauj Nplias tias, Ub, me ntxhais, ua cas tav caij yuav tsaus ntuj no kuv cia li hnov kis kis taub hau zoo li kuv yuav tsis xis neej thiab. Ces koj nyob es koj maj mam ntshua tej nyuag kaus hmab kaus ntoo no ces kuv khiav khiav mus rau puag nram zos, kuv mus noj ob ntsia tshuaj tso kuv mam li rov tuaj. Es yog koj nyob ib chim zoj es tav caij yuav tsaus ntuj tiag tiag tsis pom kuv tuaj lauj no ces, yog tsis pom kuv tuaj lawm ces yog kuv tsis tuaj lawm es koj rov los tsev, ho yog hais tias kuv tuaj no ces kuv yeej tuaj txog lawm na. Tus leej niam hais li no tag xwb ces nws txawm taug kev los mus tsev lawm ces tseg tus ntxhais, yog phauj Nplias nws pw ib leeg rau puag pem teb. Ces nws nyob nyob nws kuj npaj tias tos ib nyuag chim zoj seb tav caij yuav tsaus ntuj puas pom kuv niam tuaj li cas, yog tsis pom kuv niam tuaj ces kuv yuav rov mus tsev thiab. Nyob nyob dob dob nplej ces tav caij uas tab tom yuav tsaus ntuj, uas kab tsaus ntuj tab tom pib quaj zom zaws huab cua tuaj txias zuj zus ntawd ntag. Ces nws ntsia ntsoov ntawm phab roob sab tid uas yog txoj kev tas nqa tid ntxeev plaws rau puag nraum ub, ua cas ntsia deb ib ntsuas muag ntawd puag tid ces txawm pom zoo li yog nws niam taug taug kev tuaj txog puag tid ntag lauj. Ua rau tus phauj Nplias no mas zoo siab kawg nkaus ces nws thiaj tias, Ob, kuv niam tuaj lawm ces cia tos kuv niam tuaj txog tso wb sib cog dob nplej tsuag tsuag kom tag, es tag kis wb mam li mus tsev. Ces nws txawm dob dob nplej ib chim zoj cas twb tav caij tsaus ntuj zuag ntawd los tsis pom tus leej niam tuaj txog li. Ces nws txawm xav tias, Ab, ua cas ncua kev puag tid tuaj rau puag tim peb daim teb no twb tsis deb pes tsawg thiab, es kuv niam yuav tuaj mus ntev tag npaum tsis txawj txog ntawm peb thaj teb no kiag li. Ces thaum no yuav tsaus ntuj ces nws txawm tso teb tseg ces nws rov los mus nyob ntawm lub nyuag tsev teb. Ces kuj muab lub nyuag tog coj los zaum nram qab tsib taug, ces txawm muab txoj nyuag phuam los ntxuaj ntxuaj no. Ua cas nws txawm saib ntsoov ntawd puag tim ntug teb taug taug kev tib tug ntxoov nyom tuaj txog puag tim. Nws tsa mus saib ua cas ho tsis thooj li nws niam ho zoo li yog ib tug niag txiv neej hnav ib co niag ncaws dub dub taug kev tib tug niag plaub hau qhov plooj plooj tuaj. Ces nws xav zoj, Ab, ua cas tus tid ho tsis yog kuv niam thiab? Nyob tsam pes yog neeg phem tuaj ua li cas rau kuv thiab ub? Ces nws ntsia ntsia ua cas niag tid cia li taug kev ncaj nraim los rau puag tim lub tsev teb no. Ua rau tus phauj Nplias no ntshai kawg nkaus tsis tau luag kiag li ces nws thiaj txawm khiav nkag plho mus rau hauv tsev teb. Mas peb Hmoob ua teb txog qhov twg mas yeej ua ib lub tsev teb kom zoo pw zoo nyob rau ntawd na. Ces muab lub qhov rooj tsev teb no qom kiag rau ces ub, yeej tsis tau luag kiag li ces mloog ib chim zoj cas hnov niag ntawd txawm taug kev los mus ze zus ze zus rau ntawm lub tsev teb no ne. Ces nws hnov taug taug kev los mus ze zus ces nws txawm xauj ntawd rau tod. Ua cas pom dheev ces tav caij tsaus ntuj zuag ces zoo li pom niag ntxoov nyom dub nciab taug taug kev los mus ze zus ces txawm me zus, los mus ze zus ces txawm me zus ntag. Ces taug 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 kev los mus txog kiag ntawm lub tsev teb li ob peb nyuag daj ntawd ces ua cas txawm me zus ntag. Ces taug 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 kev los mus txog kiag ntawm lub tsev teb li, ob peb nyuag daj ntawd ces ua cas txawm yog tib tug niag me me tas zog. Ces pom dheev ces ua cas tib tug dub nciab ntxoov nyos, qhov koj paub hais tias thooj li tus neeg ntawd ces yog pom muaj tes muaj taw sawv ntsug li neeg, thiab ces niag plaub hau mas ntxhov puj poog zoo li ib lub zes qaib nyob rau saum taub hau xwb no. Ces pom dheev li ntawd ces ua cas thaum nyob deb saib mas zoo li yog ib tug neeg loj neeg laus, cas thaum los mus txog ze no yuav yog tib tug niag me nyuam yaus me me li no xwb, mas tsis yog poj ntxoog xwb os. Ces thaum no niag poj ntxoog ntawd cia li taug kev ncaj nraim los mus phov lub tsev teb ntag lauj, los mus khob khob qhov rooj rau pem rau nrad ces tus phooj npliag zaum zoj rau hauv ces saib zoj ua cas zoo li lub ntuj yuav tsaus tiag tiag lauj. Hmo no yog kuv tsis mus tsev xyov kuv yuav cas nyob ib hmos thiab, nyob tsam niag poj ntxoog no lam los muab kuv coj mus li cas os. Ces nws tsis tau luag kiag ces thaum niag poj ntxoog tseem phov phov mus rau tom tog tsev lawm ces tus phooj npliag thiaj nqa kiag ib rab txuas tuav rawv ntawm tes ces nws thiaj xav tias li cas kuv yuav tsum tau khiav mus kom txog tsev xwb. Ces nws thiaj qhib plho lub qhov rooj tsev teb ces dhia mas vij vij voog voog tawm plaws tuaj mus ces yeej tsis kaw lub qhov rooj tsev teb ntawd rau kiag li na. Ces khiav siv tuaj mus txog rau tom ntug teb tom no ces nws saib ntsoov los puag tim tsev teb ces ua cas niag poj ntxoog tam sim khiav tib tug mas pib pib pauj pauj pib pib pauj pauj puag tim caum nws qab tuaj lawm. Ces thaum nws pom tej yav txaus txaus ntshai caum nws qab li ntawd ces ua rau nws haj yam ntshai. Ces tus phooj npliag thiaj li txawm tso sab ntawd dhia los mus lauj. Dhia dhia khiav khiav los mus ces ua cas hmo ntawd los kuj tsis qaim hli thiab. Tib pliag zoj xwb ces ua cas cia li tsaus tsaus ntuj tas zog, koj saib txog nyuag kev mas pom nyuag ploj luj loog lawm xwb. Tej qho ces tseem tau xuas xuas thiab mas thiaj li pom kev mus na. Ces tsaus ntuj dhau lawm lauj, tsis pom qab ua zaj twg. Ces thiaj li ua tiag xuas xuas los nrho plaws lub nyuag vas hav ntawd ces nto plaws puag saum dawm. Ces saum dawm mas kuj yog qhov niag npau laj roob kaj kaj lawm ces saib kuj ib nyuag pom kev zog me ntsis. Nws mloog ua cas kuj ntsiag to tsis hnov niag poj ntxoog caum nws qab los mus li cas. Nws kuj xav thiab zoo siab twj ywm hais tias ntshe tej zaum niag poj ntxoog los mus nres rau puag tim ntug teb lawm no. Ces tus phooj npliag no txawm taug kev los mus lauj, nws maj mam xuas xuas kev taug kev los mus ces taug taug kev los txog puag nraim lub kwj ha nram ub no ces yuav tau los mus hla rau hauv cov hav ntoo ntxoov ntxoo tsaus tsaus tag kev thiab. Ces ua cas los txog ib ntu kev ntawd ces cia li tsaus tsaus tas zog, saib txog kev ua cas zoo nkaus li cia li dub nciab los tom hauv ntej xwb. Ces nws thiaj li cev tes mus xuas xuas no nyob tsam ib pliag lam mus dawm pob ntoo li cas. Ua cas nws mus xuas xuas no ces txawm ntho nkaus tau zoo li yog ib co niag plaub hau ntawd. Ua cas hnov zoo nyoos tod ho xuas tau tej txog tej txog zoo li yog cov niag plaub hau. Ces nws mam txav ze zog saib zog qhov nws tuav rawv ntawd ces ntuj, tib tug dab tuag mas zaum tib pob thooj nram qab ke ua tib tug nyob hauv nyuj nyem. Hnov tib co khaub ncaws tuag dub nciab ntawd ces pom dheev ces tus phooj npliag no tso plhuav tseg mas dhia ceev tsis ceev los mus ces tsaus tsaus ntuj thiab mam los mus dawm dawm pob zeb pob ntoo mas dhia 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 los mus txog tsev. Nws saib nws ko taw ces los mus ncaws ncaws tej pob ntoo ntawd ces plab hlaub tej to tag los tshav liab pes vog los yeej tsis nco qab mob li lauj. Los txog tsev ces nws niam thiaj tias, Me ntxhais, ua cas kuv twb hais tsis tau koj hais tias koj nyob es tos tav caij yuav tsaus ntuj tsis pom kuv tuaj no ces koj kav tsij los tsev. Ua cas hmo no koj yuav los lig tag npaum li? Ces tus phooj npliag thiaj tias, Niam laus, ua cas thaum yuav tsaus ntuj mas kuv saib mas zoo li yeej yog pom koj tuaj lawm ntag, es kuv thiaj li nyob tos koj no xwb. Ces nws piav piav qhia tag ces nyob tau ob peb hnub tom qab ntawd ces tus phooj npliag no cia li rov qab mob mob tas zog lauj. Ces ua neeb yaig kho npaum li cas yeej kho tsis zoo li, ces thaum nws mob no mas nws txawm pib pom niag poj ntxoog ntawd rov los mus hem los mus hu nws ntag. Ces ntshai ntshai tsis tau luag kiag li ces yav hmo ntuj ces yeej nrog niam thiab txiv pw xwb. Pw pw tej thaum txog ib tag hmo mas nws saib rau puag tim tej qhov muag tsev, ces yeej pom tej tug niag poj ntxoog los mus nyob tib tug niag dub nciab rau tid. Ua rau tus phooj npliag no tsis tau luag kiag mas nws yeej taw taw tes puag tid qhia niam thiab txiv tias, Niam thiab txiv, neb saib puag tid mas txawm yog niag poj ntxoog los nyob los puag tid xauj xauj kuv tiag. Mas muaj tej hmo ces niam thiab txiv yeej tau sawv los mus phom ib hmos nkaus mas thiaj nyob tau kaj ntug na. Ces tus dab poj ntxoog ntawd pheej los mus ua li ntawd ces tus phooj npliag pheej txawm mob mob dab poj ntxoog lauj. Ces muaj rau ib hnub ntawd ces tus leej niam txawm hais rau tus leej txiv tias, Ab koj txiv, wb tus niag ntxhais no pheej mob mob li no thiab ces nyob tsam ib pliag yog mob dab poj ntxoog. Ua neeb yaig kho lawm twb ua ntau tag npaum no twb pab tsis tau. Ces koj coj wb tus ntxhais no koj coj khiav mus de zaub los puag nraud niam tais lawv zos seb puas yuav pab tau li cas. Ces thaum tus leej txiv yuav mus ces tus leej niam txawm coj cov me nyuam yaus lawv khiav sim mus nyob rau puag nram ib tug txiv hlob lub tsev, rau qhov tias lawv cov niam tub nyob xwb los tsis tau luag. Ces tus leej txiv thiaj coj tus ntxhais uas yog phauj Nplias no, nkawd taug kev tuaj txog lawm plaub tom ntug zos ces tab tom tav caij uas tsaus ntuj ib pliag na. Tus leej txiv xav xav ces txawm tias, Ab, me ntxhais, ua cas tshuav kuv rab riam, kuv tsis nco qab nqa lawm thiab, ces koj nyob ntawm Hmoob yawg txhab no tos kuv, es kuv khiav mus nqa kuv rab riam tso. Ces tus ntxhais txawm nce mus nyob rau saum Hmoob yawg txhab tos. Tus leej txiv txawm khiav sim rov qab mus nqa nws rab riam rau puag tom tsev no. Ua cas tus phauj Nplias no leej txiv khiav khiav mus txog ntua pem qaum tsev ces txawm hnov tham tham lus hauv tsev tuaj ne. Ces tus leej txiv thiaj xav zoj tias, Ab, ua cas kuv pab niam tub lawv twb mus rau puag nram txiv hlob tsev tag, es lub nyuag tsev no kuv muab kav hu cia lawm xwb na, ua cas leej twg tseem los sib sib tham hauv tuaj thiab? Ces tus leej txiv thiaj xauj zog pem qaum tsev los mus rau hauv ces ua cas ntuj, txawm yog ib niag poj ntxoog los mus nyob kiag ntawm hauv plag ntawd ces khiav khiav mus rau puag tim ces kaum tsev, ces tham lus plig pos plig pos thiab tag ces khiav khiav los mus txog kiag ntawm hauv plag ces los mus pw kiag ntawd, los mus tav kiag lub hauv plag ntawd ntag os. Cuag nkaus li ib tug neeg tuag muab coj los xyab rau ntawd ntag na. Ib pliag zoj ntawd xwb niag poj ntxoog rov qab sawv tsees ntawm hauv plag ces khiav khiav los puag tim ces kaum tsev, ces hnov sib tham no li loo li loo li loo tid tuaj. Tus leej txiv thiaj xav zoj tias, txawv tag npaum, ntshe tus neeg no yeej yog poj ntxoog xwb no ces tus leej txiv saib saib puag tim ces kaum tsev tib pliag zoj ntawd ces ua cas txawm pom tawm plaws tid los mus ces ub, txawm yog tus ntxhais uas yog tus phauj Nplias ntag. Ua cas poj ntxoog txawm sim muab nws tus ntxhais Nplias ntawd ces nqa kiag tim ces kaum tsev qhov niag tsaus tsaus tid, ces ncaj nraim los mus txog kiag ntawm hauv plag ntawd ces muab coj mus xyab kiag ntawm qhov niag poj ntxoog los pw pw ntag na. Ces pom dheev li no mas tus leej txiv mob siab kawg nkaus, ua cas kuv tus ntxhais niag poj ntxoog lam yuav muab nqa coj los tso li ntawd no ces tus leej txiv ntshai tsam pes yog poj ntxoog los coj nws tus ntxhais pauj tom ntug zos thiab lauj. Ces tus phauj Nplias no leej txiv thiaj khiav sim tuaj mus txog ntua puag tod ces tseem pom tus phauj Nplias zaum rau saum nyuag txhab. Tus leej txiv thiaj los mus saib zog ua cas tseem yog nws tus ntxhais tiag. Ces tam sim ntawd tus leej txiv tias, Me ntxhais, koj cia li nrog kuv mus no ces cab kiag tus ntxhais sab tes ces ob, muab tus ntxhais coj ncaj nraim mus rau puag nraud niam tais yawm txiv lawv zos lauj. Ces mus txog puag nraud twb tsis tau kaj ntug, mus txog ces muab hu plig tsuag tsuag hloov xeem tag nrho, muab qab lauj kaub coj los tha teb tug niag dub nciab rau, tus leej txiv mam li rov los mus tsev. Ces tus leej txiv rov los mus txog puag nraum lawv tsev na ces tag kis hnub ntawd twb pom kev ces tus leej niam los mus txog tsev los qhib lub qhov rooj saib, ua cas pom tib yag kav tsawb los mus xyab lus rau pem hauv plag. Ces tus leej niam thiaj li hais rau tus leej txiv tias, Ob, koj txiv, koj txiv, yog niag kav tsawb pem los ua dab tsi na? Tus leej txiv saib saib tag ces ub, tus leej txiv yeej tsis zoo ntaus nrov kiag li. Nws maj mam ntxhi yos rau tus leej niam paub tias, Koj niam, yav niag kav tsawb pem ces ntshe yog cov niag nkhaus tawv nqa los hloov wb tus ntxhais xwb os. Ces ob tug niam txiv no cia li muab yav niag kav tsawb ntawd nqa yuj si pov tseg rau puag nram kwj ha lawm ces txij thaum ntawd los mus ces tus phauj Nplias no nws thiaj nyob noj qab nyob zoo. Ces ntshe cov niag dab poj ntxoog xav tias ntshe tus ntxhais no pw rau tom txaj, es muab yav niag kav tsawb ntawd coj los mus hloov no, tab sis mas ntshe los nws nrhiav tsis pom niag ntxhais ces cov niag poj ntxoog cia li khiav tag, thiaj li muab yav niag kav tsawb coj los mus tso tseg nyob tib yam neeg zoo li cas no ntawm hauv plag ntawd no. Ces tom qab no tus phauj Nplias nws twb nyob noj qab nyob zoo ces nws thiaj li tham tau ib tug hluas nraug nyob rau puag nraud niam tais yawm txiv zos. Tham tham ib ntus ces nws thiaj yuav txiv lawm. Ces nws twb yuav txiv ua neej los nyob ntev ntev tau tom qab no ntxiv ces twb ntshiab moo twb to, nws twb tsis muaj mob muaj nkeeg li cas. Ces thiaj nyob nyob ua ke los txog xyoo 90 tawm ntawd ces tus phauj Nplias no tus txiv kuj raug xa tuaj mus kawm ua ib tug kws qhia ntawd. Ces nws thiaj nrog nws tus txiv tuaj mus nyob rau puag pem tsev kawm ces ua cas nyob nyob mas yeej ntsiag moo to xwb os, tab sis muaj ib hmo qaib qaib hli ces tus leej txiv mus haus cawv lawm. Ces tseg tus phauj Nplias no nyob rau hauv tsev ces nws twb mus pw nws ib leeg. Ua cas tus leej txiv mus haus cawv ib chim zoj qaib qaib hli twb lig tsawv tus leej txiv mam rov los. Los txog los khob qhov rooj los diaj li cas hu li cas los ua cas tus poj niam pheej tsis teb li ne. Ces tus leej txiv ntawd mam xav tias, Ab, cas kuv tus poj niam dab ntub yuav loj tag npaum, hu tag npaum li no los yeej tsis hnov yeej tsis teb kuv ib los li. Ces tus leej txiv mam vim zog ntawd sab tom tog tsev mus xauj ntshis ntawd rau hauv txaj no. Ua cas ntuj, pom kiag nws tus poj niam uas yog tus phauj Nplias ntawd ces twb pw tib tug mas qi muag nti ho saib kiag ntawm ib sab, ces txawm tus tib tug poj ntxoog ntawd lauj. Niag poj ntxoog mas pheej cev tes mas mus plhws niag phauj Nplias no tej ntsej muag plhws tas zog tas zog rau pem rau nrad. Ub, tus leej txiv yeej paub tias wb yeej tsis muaj ib tug me nyuam li ua cas li no mas ntshe yeej yog niag poj ntxoog xwb no ces tus leej txiv thiaj nkaus hlo yaj tawv tawv ntawd los mus ntsawm sab phab ntsa los mus tsoo sab phab ntsa mas nrov nqaj to xwb ces tus phauj nplias no thiaj tsim dheev ces ua cas yog nws tus txiv tuaj los phov phov li ntawd. Ces nws mam sawv los mus qhib tau lub qhov rooj ces nws thiaj piav qhia tias, Ob, koj txiv, ua cas qhov no kuv pw kuv lam hnov tau hais tias kuv mas yeej ua tsis tau pa tsis muaj ib lub zog li. Ces tus leej txiv mam piav qhia tias, Ob, kuv yeej los pom niag poj ntxoog nyob rau ntawm koj ib sab lawm. Ces txij thaum ntawd los mus ces tus phauj nplias no txawm pib pom tej yam dab poj ntxoog pheej rov qab los ua txaus txaus ntshai rau nws. Nws xav xav ces nws thiaj tias, Koj txiv, ua cas kuv pheej rov qab pom li no ces cia wb mus ntseeg txoj kev cai tshiab seb puas yuav pab tau kuv li cas. Ces nws tus txiv mam li coj nws mus lawb dab mus ntseeg Vajtswv ces tom qab no ces nws thiaj tsis pom cov niag poj ntxoog ntawd los hem nws li cas ntxiv xwb na. Es tus phauj nplias no thiaj tau zoo ua neej nyob los mus tav ntuj li no, los nws kuj tseem ua neej nyob na. Es ib tsoom kwv tij phooj ywg cov mloog sawv daws, zaj no ces kuv muab tham ua ib zaj dab neeg lom zem rau peb mloog los mus xaus cia li no xwb, peb mam ho sib cog los mus mloog dua lwm zaj nyob rau hnub tshiab tom ntej no ntxiv. Es vam thiab cia siab tias nej mloog tag los nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nawb mog. Ces peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.